Nói chìa bật thông xong cả nàng thamà phiếp ở vị khách bó khẩu mừng lưỡng xôm lòng ọt lòng ọt cài nà mất xa gặp thay bằng cốm chung bố khôn bà rô tà nạ trái tiền bấy miên bà bốt bà thô nâng bà xong đòi xì kỳ đầy gà rộp chế thả giang gây lê xôm nà mất xa gặp thay bằng cốm xung đại bà xong gà rịt đường bì gà nạ nây bà rê chìa nà chạ Campuchia đòi xì kỳ đầy gà rộp nà mất xa gà nà khôn chạc rộp ọng nhầm đàn bố nhận nhôm gà rộp thế này dương bật to tam đàn an sáp nơi rừng Ramayana chôn một đò phe tì đập cá phe tì bầm buôn chấm bụ đập bay cứ dương này dương bị phật này cá nhung nhung nó chấm phe tì bầm buôn hay chấm bụ tì đập bay lâu nấy dương chôn một đò phe tì đập bật to bị chấm bụ tì đập bay đập đài thằng đam môn tích bị bay bật tuấn nay mình tha anh trai nuông đầm nâng nấy đòi tuôn khuôn anh tổ tu thay bệ bệ đa rồi bỏ anh cứ bệ bạn kề cây ôi bệ ông truồng triệp hong cho anh tu tâu bệ ông đòi tuôn khuôn anh ôi truồng triệp pi bảy nhà mùi ní cứ rư mùi phe rạ tạ trâu tổ tu rệt chia pi sai chia dụ và rệt rư mùi cây kỳ dị trâu làm anh tu bệ ông anh chân na mon tha miền tây anh tê chia sầm lạnh chật rồi bỏ anh này dừng đoạn này ní hết na nở chụp bù nở phe tì rầm buồn dừng bật to chia môi nâng sạch đầy tô mà nó yang khang bệ niang cây kỳ dị nở tây miền chụp nư yang một mon tha bệ ba tê sơ ro chia bệ sva mai cầm bung cát bệ tây cầm bót chia bờ cát tơ lơ bệ niang ตัวใบเจียเปลี่ยนเนียงสถานขนงสถานเพียบแบบนกกระไดคือครูนเปลี่ยนเนียงเดชโดสดังนาเลือกกระดาปมเมียนเกลืองอลังกานาละอละอตบแต่งครูนโดยสับมวยดองซะโปรมเตียงกำปุงโรงนาสิกใดตุโตมันนัวเปลี่ยเพียกระห้อมโดยเพลิงโดยเพลิงกำหังกระไดก็เกคืนถ้าเปรียเนียงเนื้อแต่เมียนเปรียรูปละอละอะเอ็ดเมียนตัวบันติงนาเลยเปรียเพียเนื้อแต่สระบำโปร่งสเตอโรสัมพัวนาหมกเปรียปตึมอ้อยสมานนึงเปรียเนียงพองปุ่มบานนี่จีจอมสำรอละอะเอ๋ยอจ่าเมนกมเนตโปเปงตะดอยบาปกรรมกอบานโมสันทัดดัดดามจวบนกนงดวงประหารไตในเปรียงไกเกยิเธออ้อยอัตจรัตระบอบเปรียงปีทั่วมาเจียนโมเตียงปนมานตราบานแกแปรเตยเจือข้าวสลละอ้อเขมียนสลใส่ได้ทอบบารอมนกนงจัดกมเนตคลายไกรมูลคลายไกรมุ้ยดาธานกนองชาจิเวตบอเปรียเนียงสำรับกาเชียอนาคตเตอร์เปรียเนียงบานตรมแต่เฟอร์เชียกันเชียเกริแอจิเวตบอเพียระแตนังเต้าสถัดนกนองกรธนะในมหันตรายเกาะบานโมกริดอกดาจะเชียรือดอรึงมอมนกนองสะเตอรอมระบอเปรียเนียงนี่คือจีเลิกตีมวยไฮขนมมวยชีวิตบอเปลี่ยนเนียงได้เปลี่ยนเนียงเลงเกิดกูปีสิกได้อินเข้ามาเปลี่ยนเนียงเฮียนเทอร์มุกระเฮียนบ่มเปลี่ยนเลิกเขาแถมเตียงประกันจัดขังหนึ่งรูปึงเริงรูตีดพองเปลี่ยนเนียงดอกดังหามทมทมแบยืดสัสระเปลี่ยนในบัดจัดเปลี่ยแกซาปมเมียนสัตรุกรองนาเรียปายสมปงจุมวิญเปรียเพียปันแต่สมพัวนาเตลอไอหะใบโดยเปรียเนียงเนี่ยเปรียองกายนาสระปาหะใบโดยเชียบะไซมวยกับบาลเติบหนึ่งเทียโมดอลไดปลัวตราวเปลี่ยนปลอมันบังปลอหาเครื่องอลังกาหนึ่งแกซอบพาพองเตียงลายกำปุงสุดทัดเนรีปายเปียปิงบันตบงูเงิดปรลปรลจังเรียสมัยหะใบโดเชียดารากอกำปุงเรียโปร่งเปรียดนองเวเลียยบอัตเรียดเนียจงรโนโดยฉนอได้
នៅក្នុងខណៈដែលព្រះអង្គទ្រង់កំពុងគង់ប្រថាប់នៅក្នុងព្រះរាជរោងរមដើម្បីប្រជុំព្រះរាជសភាប្រឹក្សាគ្នានោះព្រះបាទទសរថទ្រង់ត្រាស់បញ្ជាឲ្យគេរៀបចំវិធីរាជាពិសេសឲ្យបានត្រឹមត្រូវនិងឆាប់រហ័សបំផុត បន្ទាប់ពីបានសម្រុំសាយអង្គប្រជុំសភារួចព្រះអង្គបានរយាលពីការងារបន្តិចទ្រង់មានព្រះបំណងយាងទៅសម្រាប់ព្រះកាយនៅឯក្រឡាព្រះបន្ទំរបស់ព្រះមហាសីក្មេងខ្ចីដែលព្រះអង្គសពព្រះទ័យខ្លាំងជាងគេ ព្រះអង្គបានសម្រេចព្រះទ័យរៀបចំរាជាពិសេសឲ្យព្រះរាមឡើងទីជាយុវរាជបន្ទាប់ ពីព្រះអង្គបានទទួលការយល់ព្រមជាឯកច្ឆន្ទពីអស់លោកអគ្គមហាសេនាបតីនិងមន្ត្រីរាជការធំៗទៀតៗនៃក្រមព្រឹក្សាដែលមានសិទ្ធិនិងថ្វាយយោបល់ចំពោះព្រះអង្គព្រះអង្គទ្រង់រីករាយក្នុងព្រះហឫទ័យពន់ពេកណាស់ពីព្រោះថា នៅក្នុងវ័យកាន់តែចាស់ព្រះអង្គជិតបានរួចផុតស្រឡះពីបន្ទុកធ្ងន់ហើយព្រះបាទទសរថទ្រង់យាងទៅកាន់ដំណាក់របស់ព្រះនាងកៃកេយីក្នុងព្រះរាជបំណងថានឹងប្រទានឲ្យព្រះនាងជ្រាបនៅដំណឹងដ៏គួរជាទីរីករាយនេះព្រមទាំងបានផ្ទំក្រសាល សំណេះសំណាលលេងជាមួយព្រះនាងផងក្នុងរយៈពេលមួយរាត្រីមុនកិច្ចប្រារព្ធរាជពិសេសនោះដំណាក់របស់ព្រះនាងកៃកេយីជាវិមានដ៏ល្អប្រណិតមួយលម្អដោយសួនច្បារមានផ្កាមានផ្លែនិងដំណាំផ្លែផ្លែគួរឲ្យទាក់ភ្នែកទាក់អារម្មណ៍ជាពន់ពេកមាន ស្រះស្រង់គងគាថ្លាយ៉ងបរិបូរដោយប្រលិតរំចង់ស្បង់កិច្ចក៏ដបច្រើនក្រាស់ក្រៃជាទីរីករាយនៃបក្សាបក្សីនានាមានទៀងមយូរាកំពុងនាំគ្នាពងនៅលើមាត់ស្រះហាក់បីដូចជាកំពុងរេរួមបន្លំខ្លួនក្នុងរុក្ខជាតិដ៏សែនល្អផ្លែកផ្លែកសែនស្រស់បំប្រង ដោយហេតុតែព្រះបាទទសរថទ្រង់រីករាយក្នុងព្រះរាជហឫទ័យខ្លាំងពន់ពេកនៅវេលាល្ងាចនោះចំពោះព្រះអង្គព្រះរាជដំណាក់ហាក់បីដូចជាមានសម្រស់ល្អឯកខុសផ្លែកពីសពមួយដងព្រះអង្គទ្រង់យាងទ្រង់ឈានចូលព្រះបាទាចូលទៅក្នុងព្រះរាជដំណាក់យ៉ាងរួតរះ ប៉ុន្តែគួរឲ្យអនិច្ចានាព្រះបាទទសរថទ្រង់ប្រកបដោយព្រះភ័ក្ត្រស្រស់ផូររផងដូចតួអង្គព្រះច័ន្ទពេញបរមីកំពុងបញ្ចេញរស្មីនៅមុខដុំពពកដ៏ខ្មៅងងឹតដដែលព្រោះព្រះអង្គមិនទាន់ទ្រង់ជ្រាបផងទេថាពពកខ្មៅដែលស្ថិតនៅក្នុងទីនោះកំពុងរងចាំបិទបាំងរស្មីឲ្យបាត់បង់ ព្រះអង្គក៏ទ្រង់យាងចូលទៅក្នុងក្រឡាព្រះបន្ទំរបស់ព្រះមហាសីទាំងព្រះភ័ក្រញញឹមប្រំប្រៃនិងព្រះទ័យសែនជ្រះស្រឡះព្រះអង្គឈ្មៀងព្រះនេត្រតទៅក៏ឃើញថាទីសក្ការៈនិងគ្រឿងភេសជ្ជៈសុទ្ធតែស្ថិតនៅតាមកន្លែងដូចធម្មតាប៉ុន្តែព្រះអង្គពុំបានប្រទះព្រះជាយាដែលព្រះអង្គប៉ងប្រាថ្នាចង់ជួបនោះសោះឡើយ ក្នុងចំណោមព្រះមហាសីទាំងបីព្រះអង្គគឺមានតែព្រះនាងកៃកេយីនេះហើយដែលព្រះបាទព្រះមហាក្សត្រទ្រង់សពរាជហឫទ័យជាងគេព្រះអង្គតែងឧស្សាហ៍ក្រសាលកំសាន្តព្រះហឫទ័យជាមួយព្រះនាងបន្ទាប់ពីទ្រង់បានបញ្ចប់កិច្ចរាជការដែនដីម្ដងម្ដងព្រះនាងក៏មិនដែលបានហើយក៏មិនដែលមានបំណង នឹងលោកដៃចូលក្នុងកិច្ចការសាធារណៈម្ដងណាដែរព្រះនាងតែងតែរងចាំព្រះស្វាមីជានិច្ចនៅខ្លងទ្វារព្រមជាមួយនឹងការអូទានព្រះវាចាស្វាគមន៍ថ្វាយព្រះផស្តាដោយទឹកព្រះទ័យស្នេហាយ៉ាងក្រៃលែងប៉ុន្តែល្ងាចនោះឯងនៅទីណាក៏ព្រះអង្គមិនឃើញព្រះមហាសីសំណព្រះទ័យដែរ
ព្រះបាទទសរតទ្រង់កើតព្រះវិជ័យកិច្ឆាជាខ្លាំងទ្រង់យាងចុះឡើងសពទីកន្លែងរកព្រះនាងទៀងទ្រង់ព្រះចន្ទាថាព្រះនាងច្បាស់ជាកំពុងលេងពួនជាមួយព្រះអង្គពីព្រោះព្រះនាងតែងសពព្រះទ័យលេងសើចយ៉ាងនេះម្ដងម្ដងដែរ ប៉ុន្តែព្រះអង្គនៅតែរកព្រះទេពីមិនឃើញដដែលព្រឹត្តិការណ៍បែបនេះមិនដែលកើតមានសោះតាំងពីមុនមុនមកព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សួរទៅស្រីបំរើម្នាក់នាងនោះក៏លើដៃប្រណម្យក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះបរមបបពិតជាអង្គម្ចាស់ជីវិតតម្កល់លើត្បូងតាមទម្លាប់ទាំងថ្លែងវាចាទូលព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបជាសេចក្តីសង្ខេបថា សូមក្រាបបង្គំទូលថ្វាយក្រមល្អងធូលីព្រះបាទព្រះករុណាជាអង្គម្ចាស់ជីវិតព្រះនាងកំពុងទ្រង់ព្រះពិរោធខ្លាំងណាស់មិនដឹងដោយមូលហេតុអ្វីឥឡូវព្រះនាងកំពុងបន្ទំនៅឯក្រឡាបន្ទំខាងក្នុងនោះព្រះបាទទសរថក៏ទ្រង់ប្រញាប់យាងចូលទៅក្នុងបន្ទប់នោះដោយក្តីងឿងឆ្ងល់ជាទីបំផុត នៅទីនោះព្រះអង្គទ្រង់ប្រទះឃើញទិដ្ឋភាពមួយដែលធ្វើឲ្យព្រះអង្គកើតក្តីចម្លែកក្នុងព្រះទ័យលាយជាមួយនឹងក្តីថប់បារម្ភមួយផងព្រះអង្គទ្រង់ឃើញព្រះមហាសៃបន្ទំស្ដោស្ដឹងលើក្តារទទេក្រាបក្របដណ្ដប់ដោយសម្ពួតអាវប្រឡាក់ចាស់ចាស់ព្រះកែសារាយប៉ាយហបៃដូជាមនុស្សម្នាក់កំពុងឈឺធ្ងន់ហៀបនឹងដាច់ខ្យល់ស្លាប់ ទ្រង់តតទៅព្រះជាយាឃើញហបៃដូជាព្រះនាងកំពុងតបប្រមល់យ៉ាងខ្លាំងព្រះនាងកៃកិយិបើព្រះនេត្រទ្រង់អលោកណៈទៅព្រះស្វាមីដោយព្រះទ័យតានតឹងយ៉ាងខ្លាំងក្នុងខណៈដែលព្រះស្វាមីកំពុងយាងចូលមកកាន់តែជិតគួរឲ្យអនិច្ចាអ្វីម្ល៉េះចំពោះព្រះមហាក្សត្រមួយព្រះអង្គដែលមិនធ្លាប់ ទទួលរងគ្រោះដោយការក្បត់ព្រះទ័យពីព្រះមហេសីម្ដងណាឡើយទ្រង់ទៅជាភួនភៀងក្នុងព្រះស្មារតីព្រោះព្រះអង្គទ្រង់ព្រះចន្ទាមិនយល់សោះថាតើព្រះអង្គបានធ្វើអ្វីខុសចំពោះព្រះមហេសីព្រះអង្គទ្រង់កាន់អកប្បកិរិយាជាស្វាមី ចំណាស់មួយរូបដែលស្នេហាព្រះជាយាយ៉ាងខ្លាំងព្រះអង្គក៏ទ្រង់យាងទៅគង់នៅជិតព្រះនាងយកព្រះហោះជ្រងព្រះកែសាព្រះនាងឡើងរួចខំប្រឹងលួងលោមព្រះនាងជាមួយនឹងព្រះវាចាស្នេហាដ៏ផ្អែមល្ហែមព្រមជាមួយនឹងការបបោះអង្អែលថ្នាក់ថ្នមបំបីក្នុងនៃជាសេចក្តីអង្វរបន្ទាប់មកព្រះអង្គក៏ត្រាស់សួរព្រះនាងថា សូមអូនប្រាប់បងមើលអូនមានរឿងអីអូនមិនស្រួលខ្លួនឬតើអូនឈឺត្រង់ណាអូនខ្លាចបងរកគ្រូពេទ្យជំនាញឲ្យមកពិនិត្យសុខភាពរបស់អូនមិនបានឬបងនឹងបញ្ជូនគេឲ្យទៅរកពេទ្យមកជំនាញមកព្យាបាលអូនភ្លាម ទោះបីអូនមានជំងឺអ្វីក៏ដោយក៏មានពេទ្យជំនាញអាចណាព្យាបាលអាចព្យាបាលជំងឺអូនបានដែរណាចូលអូនកំប្រួយព្រះទ័យឲ្យសោះព្រះនាងដកដង្ហើមធំយ៉ាងខ្លាំងខ្លាំងតែមិនព្រមបញ្ចេញព្រះវាចាថាអ្វីទាំងអស់លបិចបែបនេះទោះ ទៅជាញ៉ាំងអោយព្រះមហាក្សត្រឲ្យកាន់តែទ្រង់ចង់ជ្រាបខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងព្រះអង្គក៏ប្រញាប់មានព្រះបន្ទូលជាមួយព្រះមហេសីតទៅទៀតថាតើមាននរណាក្នុងដំណាក់របស់យើងមានធ្វើអ្វីមិនសមរម្យចំពោះអូនឬអូនប្រាប់បងមកបងនឹងធ្វើទោសវា តាមាននរណាម្នាក់មិនបានយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះអូនដោយប្រការណាមួយឬក៏អូនចង់បានអ្វីមួយហើយបងបែរជាធ្វេប្រហែសមិនបានប្រទានឲ្យអូនសូមអូនប្រាប់បងមកចុះណាកុំអូនកុំខ្លាចអី
គឺព្រមជាមួយនឹងព្រះមធុវេចាបែបនេះហើយដែលព្រះបាទសរត់ខំលបងលើកលបួងលើកលាងក្រែងលោបើមានអំពើឆ្គាំឆ្គងអ្វីមួយអាចកើតឡើងដោយមកពីការខ្វះខាតក្នុងការចាត់ចែងឲ្យមើលការខុសត្រូវ នៅក្នុងមហាវិមានដែលមានមនុស្សម្នាជាច្រើនរស់នៅនិងមកធ្វើការជាប្រក្រតីមកពីព្រះអង្គទ្រង់វិចិត្រកិច្ឆាក្នុងព្រះទ័យយ៉ាងនេះហើយទើបបានជាព្រះអង្គត្រាស់សួររោគពីរឿងហេតុដែលអាចកើតមានឡើងហើយអាចធ្វើឲ្យព្រះនាងពុំសពព្រះទ័យ ប៉ុន្តែព្រះនាងកៃកេយីពុំមានអើពើចំពោះព្រះវេជ្ជាដ៏ពិរោះពិសារបស់ព្រះស្វាមីបន្តិចឡើយព្រះនាងគង់នៅស្ងៀមពុំមានព្រះសវណ្ណីអ្វីទាំងអស់ព្រះនាងកាន់អាកប្បកិរិយាដូចជាមនុស្សម្នាក់ដែលកំពុងយកជ័យជំនះលើផ្លូវចិត្តរបស់ខ្លួនបានព្រះមហាក្សត្រនៅតែបន្តអង្វរក៏ព្រះនាងជាមួយព្រះវេជ្ជាផ្អែមល្ហែមដ៏ដែលថា សូមអូនបញ្ជាក់ប្រាប់បងពីគោលបំណងរបស់អូនមកចុះទោះបីអូនមានបំណងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏បងសុខចិត្តប្រគួរព្រះទ័យអូនឲ្យទាល់តែបានដែរបើអូនចង់ឲ្យបងធ្វើទោសទណ្ឌអ្នកណាម្នាក់បងមុខជាធ្វើភ្លាមឬមួយក៏អូនចង់ឲ្យបងដោះលែងអ្នកណាម្នាក់បងនឹងដោះលែងអ្នកនោះភ្លាមទោះបីគេជាអក្រិតជនក៏ដោយចុះ អូនដឹងហើយតាអំពើអំពីអំណាចទូលំទូលាយរបស់បងជាព្រះមហាក្សត្រនោះ បងអាចប្រទានអ្វីអ្វីឲ្យអ្នកណាក៏បានហើយយកអ្វីអ្វីពីអ្នកណាមកវិញក៏បានតាមតែបំណងរបស់បងនៅទីណាក៏ដោយចំពោះជួនណាក៏ដោយបងអាចធ្វើអ្វីអ្វីបានតាមចិត្ត បងចង់អូនសុំអ្វីពីបងក៏សុំចុះបងនឹងប្រទានឲ្យអូនភ្លាមមិនបាច់ឲ្យអូនទន្ទឹងរង់ចាំយូរទេឲ្យតែអូនប្រាប់បងមកទ្រង់ព្រះសណ្ដាប់មកដល់កន្លែងនេះស្រាប់តែព្រះនាងកៃកេយីទ្រង់ក្រកគួងភ្លាមព្រះមហាក្សត្រទ្រង់ព្រះអំណរណាស់ ភ្លាមភ្លាមនោះដែរព្រះនាងកៃកេយីក៏មានព្រះសវណ្ណីទូលទៅព្រះស្វាមីថាព្រះពូម្ចាស់ពុំមានអ្នកណាម្នាក់បានមកមើលងាយមើលថោកឬបំបាក់មុខបំបាក់មាត់អូនទេប៉ុន្តែអូនមានសំណុំពរមួយដែលព្រះស្វាមីរបស់អូនអាចបំពេញចិត្តអូនបានហើយដែលព្រះ ស្វាមីត្រូវតែធ្វើដើម្បីសេចក្តីស្នេហាលើរូបអូនសូមព្រះអង្គទ្រង់សន្យានឹងអូនមកថាព្រះអង្គប្រកាសជាអាចបំពេញបំណងរបស់អូនបានជាមិនខានបើព្រះអង្គហ៊ានធ្វើអូននឹងទូលព្រះអង្គវិញថាតើអូនមានរឿងអ្វី លុះទ្រង់បានព្រះសណ្ដាប់ឮនៅព្រះសវណ្ណីដូច្នេះហើយព្រះបានព្រះសរត់ទ្រង់កើតព្រះទ័យសោមនស្សរីករាយជាពន់ពេកព្រោះអារម្មណ៍អន្ទះសាររបស់ព្រះអង្គកំពុងឈានទៅរកទីបំផុតដោយព្រះបំណងហើយព្រះអង្គនៅមិនទាន់មើលយល់ច្បាស់ពីពុទ្ធបុត្រនៃព្រះមហាសីរបស់ព្រះអង្គនៅឡើយទេ ក្នុងឋានៈព្រះអង្គជាព្រះមហាក្សត្រមានអំណាចបដិការព្រះអង្គពុំមានព្រះវិចិត្រកិច្ឆាអ្វីដែលថាព្រះអង្គមិនអាចបំពេញបំណងរបស់ព្រះមហាសីជាទីស្នេហាបានទេទោះបីបំណងប្រាថ្នានោះជាអ្វីក៏ដោយជាមួយនឹងព្រះសូរសៀងច្បាស់ច្បាស់និងព្រះតីរីករាយទាំងទ្រង់ព្រះសិទ្ធិកាពុព្រាយផងព្រះអង្គទ្រង់មានព្រះបន្ទូលតបទៅព្រះនាងវិញថា បើអញ្ចឹងអូនកៃកេយីចូលអូនប្រាប់បងមកចុះអូនចង់បានអ្វីបងនឹងប្រទានឲ្យអូនភ្លាមបងហ៊ានសបត់បងនឹងសបត់ជូនអ្នកណាដែលបងមានចន្ទាស្នេហាលើគេ
cứ ôn ai nơi hai na đà bong sanh hai chieng mà hai say tiếng o nâng bề riêm đà bong sờ lanh chieng kê chieng bót na na tiếng o bong hiên sụp bót nông niêm bề riêm tha a vây cọ đói oi tệ ôn bà thna chong ban bong prom bà tiên ôn pliêm bong xôm sẵn ở dài chùm bùa ôn hai bong xôm sụp bót chun ôn tiệt chỗ chay này chật đà miền bột bột đò cẩm nai nâng ca tục chật trong lơ vệ sân à cọ ban lang một chụp nia đò cẩm rật mũi đò cổ bùa bẩm phật bịa sầm bót bò bề mà hà cả sát khăn niêm bề riềm chia bề riề chật bột đà bề ong miền bề tây sân này hà chật tì bẩm phật cọ ban nhang oi bề niêng cay kể dị miền bề ẩm nò khăn bề tây ad ấp mà bề niêng truồng chư chia nâu khăn ông bề tây thả bề niêng nâng vô chay chủng nia lơ bề sva mai bàn pi pro bề maha cả san prakot chia mình hiền cọ bót bề san nhà đa bề ông ban ở tiền tranh rùi chia sai tờ hơi nô lời ai cần lư đa căn tệ sòng khăn mình ai oi bề ông rư rùi nô cư nâu trong cần lên đa thả bề sân để già nô miền phải chuộc đôi bề niêm rồi bóp bề riềm chia bề riềm cho bớt sầm nắp bề tây bấm phớt rồi bóp bề ong tiệt phong bề niêm truồng miền bề sơn văn này tờ căn bề sơn văn mai tha bề ong hiền sân để già nương ôn mền rứ ní chia ca là on na ôn sôm oi bề ong truồng bề sầm bớt mà đong tiết khổng niêm bề riêm tha bề ong mụ chia bẩm bênh chật ôn tam bẩm non độ bọ ôn đòi bà cót ad miên kè bề tì bề ha cơ sát bùm truông bề vi chích kè cha vây tiếng ọ khổng nây nây ca thể ni rạp rôn chùm bùa bề niêng cây kì dĩ bề ong truông miên bề bẩn tu chia bề vi cha sân nây gia đa bề ong tướp nâng ban thư chùm bùa bề ha say tha ôn sầm lanh chất rồi bỏ bong bong xôm sàn nhà bong xôm sập bót chun ôn đòi đạ bề riêm thơ chia bẩn tuột à vây cọ đòi đè ôn bà thna chọn bán bong nâng bà tiền oi ôn pliêm ni ai chia bịa sầm bót rồi bỏ bong mộ đò đồng nạc ca ni ca ba bề niên nữ tạc đò tùm hôm đò sen thông thê nây xâm nôm bù rộ bò bề niên nốt bề niên cây kỳ dị có miên ca tóc rò mòl nốc nông bề tây khlạc khlạc đà bề niên truông nữ bà rôm tha ca na bề sva mây bề niên truông ban bề sẵn đạp nâu xâm nôm bù rộ bò bề niên hới bề ong mụ chia nâng trâu rộng phơp nhuộp nhuộc nông bề hạ rợ tây đôi cất đây tọ sật lốt ẩn thốt mình lên lời hai bề ong nước ấp nước ở tiền tranh mộ tha o bề mày cha thầy ơi mình cua lai anh từ dụ bịa sẩm bót nâng bịa sân để già na đèo khăng khla et ấp ma mộ pra đầm bay chia bờ dõi sẩm rap ba bờ cam mui đỏ cua oi cập bơm rồi âm giang để so pon ta nâng tha bề ong mụ chia rồi nhà ria nâu chấm bùa mụ bề chia dí đòi xa ca sọp cập bơm ba bờ cam nút cọ tề đà bề niên truồng cọ chồ lang giang trăng khluôn truồng lơ hạt tha bờ nằm thay bằng công tự tư tiếng buồn tiếng bành tranh bề sô xiềng lư cọ ảo bèn bè bòn nâng buông xuông chấm bùa tàu ở tê bà đà ở lô chia nè miền rực thi chế đà miền tê bà sọ tà tê bà nhiên miền bòn ba rầm mây tiếng nâu lơ phèn đầy nâng nâu than su kìa lấy đầm bay ơi một phơ chia bẩn tuol xạ say này bịa sầm bọt bề niêng truông miên bề sầm văn này thả ô bề chia mày cha này su kìa lô tiếng lại ơi ba bề ong ban lư hai xôm bề ong giêng một phơ chia bẩn tuol xạ say này bịa sân này già đa bề sầm mây đã bọc nhau mày cha cầm pung phơ chầm pua mụ rụp nhau mày cha này ơ bề ả tớt bề chăn bề ổng kia prôm tiếng phốp bề cửa nâng đà ra co nia nia tiếng lại ơi xôm bề ong giêng mộ chui thơ chỉ xa say đỏ bò để xót bọc nhau mà cha
ອໍຮູບະທຽດຕຽງ5ເອີຍພະອົງບານດັງໃຫ້ບານລືປີເປຍສັນຍານີ້ໃຫ້ຖ້າ ព្រះបាទទ្រង់អលោកណៈទៅព្រះមហាសៃទៀងព្រះតីស្រីឃ្លានចង់ដឹងណាស់ពីសំណុំពររបស់ព្រះនាងនឹងដោយព្រះតីរីករាយទៀតផងព្រះនាងយល់ដល់ទឹកព្រះតីព្រះសវាមីយ៉ាងច្បាស់ព្រះនាងក៏ចាប់ដើមអទានជាព្រះវាចាមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ហើយច្បាស់ច្បាស់ថាតើព្រះអង្គនៅចាំឬទេថា អស់កាលកន្លងទៅជាយូរមកហើយនោះគឺកាលដែលព្រះអង្គកំពុងនៅក្នុងសមរភូមិព្រះអង្គហៀបតែនឹងបាត់បង់ព្រះជន្មអាយុទៅហើយខ្ញុំម្ចាស់បានទៅនាំយកព្រះទីនាងមកក្នុងវេលាយប់ងងឹតសូន្យសង់រួចរំដោះព្រះអង្គឲ្យចេញផុតពីទីប្រយុទ្ធបន្ទាប់មកខ្ញុំម្ចាស់ក៏ដកព្រួញចេញពីព្រះកាយរបស់ព្រះអង្គយ៉ាងថ្នមថ្នមបំផុតព្រោះខ្លាចព្រះអង្គ ឈឺចាប់កាន់តែខ្លាំងនឹងមុខរបួសនោះខ្ញុំម្ចាស់ខំព្យាយាមព្យាបាលរបួសព្រះអង្គលុះត្រាព្រះអង្គដឹងព្រះសម្មារដីឡើងវិញនោះណាតើវាយ៉ាងម៉េចខ្លះលុះទ្រង់ងើបពីព្រះវិសញ្ញ័យបានដឹងព្រះសម្មារដីឡើងវិញហើយព្រះអង្គទ្រង់មានព្រះរាជអង្ការប្រាប់ខ្ញុំម្ចាស់ថា នឹងប្រទានអ្វីខ្លះដល់ខ្ញុំម្ចាស់នោះមែនឬទេគឺព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថាអូនបានធ្វើឲ្យជីវិតបងដែលត្រូវសត្រូវប្រឡាយទៅហើយនោះបានរស់ឡើងវិញបងនឹងប្រទានរង្វាន់ពីមុខជាចំណងដៃចំពោះអូនទោះជាអ្វីក៏ដោយចុះតាមតែអូនសំបង រួចហើយខ្ញុំម្ចាស់ក៏ទូលព្រះអង្គវិញថានៅពេលនេះអូនមិនទាន់ត្រូវការអ្វីទេអូនសប្បាយព្រះទ័យយ៉ាងខ្លាំងណាស់ទៅហើយដែលព្រះអង្គបានគួងវងព្រះជួនជីវិតនៅឡើយនេះអូនចាំសុំព្រះពរទាំងពីរមុខនេះនៅនាពេលខាងក្រោយចុះតើព្រះអង្គនៅចាំរឿងទាំងអស់នេះដែរឬទេកាលបើព្រះ អង្គទ្រង់បានព្រះសណ្ដាប់ព្រះមហាសៃរំលឹកថ្វាយព្រះអង្គនៅរឿងអតីតកាលយ៉ាងដូច្នោះហើយព្រះបាទទសរតក៏ទ្រង់មានព្រះរាជអង្ការត្រាស់តបទៅព្រះជាយាវិញទៀងព្រះតីជ្រះថ្លាបំផុតថាជាការប្រកាសមែនហើយណាអូនសម្លាញ់បងនៅចាំរឿងនេះបានទាំងអស់ឥឡូវនេះសូមអូនប្រាប់បងពីបំណងរបស់អូនមកចុះ ចំពោះរង្វាន់ទាំងពីរមុខនោះតើអូនចង់បានអ្វីខ្លះទៅអ្វីដែលអូនប៉ងប្រាថ្នាអូនប្រកាសជាបានទទួលភ្លាមបងមិនអោយអូនរងចាំយូរទេអោយតែអូនប្រាប់បងពីបំណងរបស់អូនឲ្យឆាប់ឆាប់មកព្រះនាងកៃកេយីក៏មានព្រះសុវណ្ណីទៅកាន់ព្រះសវាមីវិញថា សូមព្រះអង្គចងចាំឲ្យបានជាលក្ខនៅក្នុងព្រះតីចុះថាព្រះអង្គជាអ្នកលើកសំណុំពរមុនព្រះអង្គជាអ្នកបង្កើតពាក្យសន្យាមុនហើយព្រះអង្គគឺជាអ្នកលើកពាក្យសម្បត់ដោយយកព្រះរាមធ្វើជាបន្ទាល់ផងអស់ពួកទេវតាផងទាំងឡាយព្រមដោយនៅលោកធាតុទាំង 5 ក៏បានមកធ្វើជាកសិនសាក្សីនៃពាក្យសន្យារបស់ព្រះអង្គហើយ ខ្ញុំម្ចាស់នឹងបញ្ជាក់ថ្វាយព្រះអង្គពីបំណងរបស់ខ្ញុំម្ចាស់ខ្ញុំម្ចាស់ដឹងច្បាស់ណាស់ថាពពាកបរោះនៅក្នុងព្រះរាជវងរបស់ព្រះអង្គសត់សឹងតែជាព្រះមហាក្សត្រប្រកបដោយព្រះទ័យទៀងត្រង់ណាស់ជាមួយនឹងអាណាប្រជានរាស្រ្តហើយមិនដែលក្បត់ពាក្យសន្យាម្ដងណាទេ អស់អាណាប្រជានរាស្រ្តនៅនគរកសលតែងតែបានទទួលនៅសេចក្តីសុខក្សេមក្សាន្តដ៏ល្អប្រសើរណាស់ដោយសារសេចក្តីស្មោះត្រង់និងដោយសារបុណ្យបារមីរបស់ព្រះអង្គ
Sôm bệ ông thơ chìa nẹ bàn to, bệ rìa chìa vuông đọ ọt đông ọt đông nít đòi. Bà kàn dô ôi bàn chuộp chuôn nâu bệ sạch chạc đèl bệ ông bàn sàn nà gia ruôi mộ hơi sạp. Bà rôm chìa mùi nâng ca rìa bà rô bà rô vị thi rìa chìa bì sạch đèl cầm bung tè chút bật bật tơ nâu bệ nít. Sôm bệ ông áp bì sạch bột rô bọc nhau mà chắc cư bệ phê rà tạ. Chia chùm nua bệ riêng vinh. Nị chia sầm nông bố tì mùi rà bọc nhau mà chà. Rì e sầm nông bố tì bì. Đà lạc nhau mà chà miên bòm non bà thân à chọn bàn nô cư. Nhau mà chà sông oi bệ ong sắp bệ riêng chà hạ rà tây bình chun bệ riêng. Oi tờ ruo nơ e khăn ông bệ tuần à kạ. Oi o rì dạ ca bênh đọc buồn chân nằm. Bệ sva mây chà tì sne ha rà bọc ồn. Sôm bệ ong chăm oi chuộp nâu bệ sầm bọt vị xe rô bọc bệ ong nê. Sôm bệ ong cầm truông kệch kè bè chìa bọt sầm đáy vinh ở xò. Bệ kê tờ sạp lọ o là a lọ bay rần tư lư sai sâu nâng bệ kê tờ dô đo cuông cuông trọ đê trọ đầm. Sầm rám bệ rìa chìa vuông xa nô vuông rô bọc bệ ong nô. Trao sự thật nâu nông bệ hoa rô bọc bệ ong hai. Xôm bệ ong bần to thè rẻ xa nâu chạ rẻ gia sầm bắt đọt thay thô ni. Còm ôi bắt bong tam đôi bỏ ca na chìa ạ cổ sol na mùi ở sọ. Đôi hẹt thà bệ ong truông thư sạch chạ xanh nha rụi hai. Xôm bệ ong cầm cạch kè. Bệ ong trao tè ạ nó vuốt bệ sân này ra rồi bó bệ ong ở bàn. Chọc chùm bụ tì đọc bầy. Phó lần này ca nhuộc nhuộng. À lâu dân chôn mà đó chùm bụ tì đọc bốn. Mà hẹ say rư bầy sạch. Bệ ba tư sở rốt truông sở lọt sở lông khăn ông bệ tẩy. Nâng truông bệ chân đa thà ở vây co mình tuôn bàn lời. Bệ ong. Lòng phôn phiêng sở lăng căng rổ hô đòl truông bệ vị sảnh nhầy. Bần tuộc bi truông ban bệ sẵn đạp bệ về cha đỏ sen chùm lệ rổ bó bệ mà hè say rủi mộc. Bệ ông sở man mình đòl xót tha bệ mà hè say nâng lược sầm nông bô đỏ thông thê nhây đòl mở lăng tê. Bệ ông tư ta mình chư bệ can rổ bó bệ ông phong. Nị cứ chia sổ bân đỏ á cọ mùi đèl cua ôi khlai nâng cua ôi sọp cổ bơm chìa ti bóng phân. Rồi bì nụ bản tích mô kà bà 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 ông bàn đăng bà sà mà rạc đây nâng khom bà môl bà à rom bàn mùl mộ vinh hơi. Bà ông truông kết vị trách cả cha khăn nông bà tây chìa khlăng tờ lơ bà tờ ca chìa sạch đánh đèl tư nâng cần lòng phật tơ ẩm banh mạnh nì. Bệ ông truông bệ đồm rách bị cha rả na mình dùa xót tha. Ta ni chì viê mình mên chìa rương ở vây krau pi sợ bên ở cọ mùi đò cua ôi cờ pơm rõ âm tì rứ. Rư co viê chìa ca rổ vơ rổ viê bật đê hật bật đá mùi rõ bọ anh tế. Rư co ni chìa cam ạ cổ sol rõ bọ anh pi chiệt môn đèl lệch chanh mô khăn nông pê ni. Đồng bay đã tuôn ở cam chồng bùa rụp ánh. Anh chụp ba chìa trâu tổ tu rôn cằm nâng ẩm bơ chìa ạ cổ sol na mùi hơi rương bên ẩm banh manh ní. Anh sân tè rộ chưa phong mình bàn tì. Rẹ ba tươi sở rô hát truông nhua rừng thốt khăn ông bệ tây kray bê ở hô đòl ọt truông lên bàn. Rẹ ông truông thamêch bệ nê chật. Rùi cỏ truông bệ vị sở nhầy bắt bệ sở mà đây mà đón tiệt. Mùi sần thu cỏi mô bệ ông cỏ truông bệ nết lợn vinh. Hơi truông bệ ở lộ cả nạ to tơ bệ niên cây kể dị tiên bệ cây nhua rần thuật bạch đôi chìa sát mà rực. Sát bệ mùi cỏ ba cầm bung sự thật nọc nông chùm bùa mô khla bệ bóng còng. Bệ ông có truông cỏ lăng quang lơ quang nấu lơ cầm ra prom truông bệ a sa sa pa sa sa thông vên vên lư sô hư hư tộc bệ cai stơ mình nâng nâu chuôn cao
tô tuôn tàu chuyên chuôn ca có tô tuôn tàu đầm tơ tẹt đu rồi lo mà đòn bệ ông cầm bông sư thật nấu khăn ông cắt đầy ớt sừng khơ mùi hạ bảy đô chia ạ xê rồi bư mùi có ba đo bù ca cầm bông trao môn sân nè rồi bỏ ai lập bìa bần tích rồi mô bệ ông truông phôn phiêng truông bệ vị sẽ nhây chết mây mà đòn tiệt sân lọc cho đòn ớt mùi sở bọ thông tư bệ ông bảo mô bệ sma rồi đầy bàn lòng vinh mà đòn đi bệ ông truông chmiêng bệ nết xâm đau tư cằn nẹ đè bằng cơ rương à sao chồng bộ bệ ông sạch đầy bì rốt có chạp chạy lòng dàng khlang khăn ông bệ tầy đòi ớt truông nâng ẩm bơ bụt tử bọt nê miền bàn bệ ông có ổ tiên lòng nâu ព្រះសូរសៀងយ៉ាងខ្លាំងខ្លាំងថាអូមីស្រីយក្ខិណីឯងអីក៏មានចិត្តជួសាមានអាក្រក់ដល់ម្លឹងគឺឯងនឹងឯងហើយណាដែលជាអ្នកបំផ្លាញរាជវងរបស់អញតើព្រះរាមធ្លាប់បានធ្វើអំពើអ្វីខ្លះដែលខុសឆ្គងកន្លងលើរូបឯង តាព្រះរាមនឹងវាមិនមែនជាអ្នកថែទាំគំពីឯងដូចជាមេត្តាបង្កើតរបស់វាទេឬអញធ្លាប់តែចាត់ទុថាឯងនេះជាស្ត្រីគំរូយ៉ាងល្អម្នាក់ឥឡូវនេះអញទើបនឹងដឹងថាឯងនេះជាអាសេរពឹសមួយក្បាលដែលអញខំយកពីណាពីណៃមកគ្រាន់តែសម្រាប់ទុកឲ្យចឹកអញសម្រាប់ចលប៉ុណ្ណោះសោះ ព្រះនាងកៃកេយិឈោត្រឹងនៅស្ងៀមឈឹងពុំមានចាញ់ព្រះវេចាថាអ្វីសំបីមួយម៉ាត់ណាសោះឡើយព្រះបាទទះសរត់ទ្រង់មានព្រះរាជអង្ការទៅកាន់ព្រះជាយាជាបន្តទៅទៀតថាតើឯងសំអាងទៅលើអីដែរក៏បានជាឯងឲ្យអញបំបរបងព្រះរាមដែលអាណាប្រជានរាស្ត្រកំពុងពេញស្រឡាញ់ អញកំពុងពេញស្នេហាមន្ត្រីរាជការគ្រប់គ្នាកំពុងកោតសរសើរនោះអត់ពីព្រះនាងក៏សល់ទៅអញក៏អាចរស់នៅបានដែរអត់ពីព្រះនាងសុមន្ត្រាដែលជាអ្នកប្រកបដោយទឹកចិត្តល្អបរិសុទ្ធនោះទៅក៏អញអាចរស់នៅបានដែរ ប៉ុន្តែបើអត់មានព្រះរាមនៅចំពោះមុខអញទេអញមិនអាចរស់នៅបានតទៅទៀតទេប្រសិនបើអត់មានទឹកឬអត់មានពន្លឺព្រះអាទិត្យអញក៏អាចរស់នៅបានមួយរយៈដែរប៉ុន្តែបើអត់ពីព្រះរាមទេចំពោះរូបអញគឺមានតែមរណភាពមួយប៉ុណ្ណោះទេដែលអញចាំតែទទួលយក មានព្រះរាជអង្ការមកដល់កន្លែងនេះព្រះអង្គក៏ឈប់មួយស្របក់រួចហើយក៏ទ្រង់បន្តព្រះវេចាទៅទៀតដោយព្រះសូរសៀងថ្នមជាងមុនសអឲ្យឃើញពីទឹកព្រះតីទួនភ្លួនជាធម្មជាតិរបស់ព្រះអង្គអូនត្រូវលះបង់គំនិតបាបកម្មនេះចោលឲ្យជ្រះស្រឡះពីក្នុងដួងហឫទ័យរបស់អូនទៅណា បងសូមអនសេរសាដល់ព្រះបាទារបស់អូនសូមអូនអភ័យទោសឲ្យបងផងក្រែងអូនធ្លាប់មានព្រះសវណ្ណីច្រើនដងមកហើយដែរឬថាខ្ញុំម្ចាស់មានព្រះរាជបុត្រជាទីស្នេហាពីព្រះអង្គព្រះរាជបុត្រដែលខ្ញុំម្ចាស់ពេញចិត្តជាងគេបងអស់គឺព្រះរាម ជាព្រះរាជបុត្រច្បងរបស់យើងអែមូលហេតុដែលបងសម្រេចថាត្រូវអភិសេចព្រះរាមនោះតាចំពោះរូបអូនមិនមែនបានន័យថាជាការបំពេញព្រះតីរបស់អូននោះទេឬចុះហេតុអ្វីក៏អូនបែរជាមកសុំទាមទារយកប្រយោជន៍មួយដល់សែនខូខើបែបនេះទៅវិញទេ ទេបងមិនជឿថាអូនពិតជានិយាយក្នុងន័យនេះទេបងជឿថាអូននិយាយនេះគឺអូនគ្រាន់តែចង់សាកល្បងចង់
lô chặt bong lên mơ đầm bay ở đăng tha ta bong miên chân đa sở lanh sna ha lơ bre phê ở tạ đa rư tê ta bọn nọ anh mên anh chăng rư ôn sầm lanh xôm ôn công bóng plan kết tử dùa kết tử sạp rô bó bre rê chữ vuông dương tam rư dịa này ca bà bật ba bà căm đỏ thông thêm đủ biếm này ở xa na ôn na Pêl nô anh có bệnh niên cây kỳ dị nào ta mình prôm miên bệnh sở văn này chanh bi chanh sử đáy thả vây tưởng ơ. Bọn ta bệnh niên bè chế miên bệnh nết nâng bệnh phía lân cỏ hôm tùm tình. Bênh đôi phương cầm hăng nâng ca miệng nghi đều phúc chanh bi nông bệnh tây rồi bỏ bệnh niên mộ đôi anh. Bệnh ba tô sở ruột truông miên bệnh mẹ thủ ruột về cha chia bằng to tàu tiết thà tăng bị đâm chia riêng rồi hôn một đòn bề nê ôn mình đa thơ ở vây oi bong prui chật mà đòn na có tì đà ôn mình đa bồn về cha thuôn thuôn rư về cha trổ cua bó bó mọ lơ bong xông bay mùi mát na sọ tê ta nẹ na tư nó đẹp ba nè nuôm ọp rôm ôn ôi prae prae tay tàu chia ạ cọ khô bì ế đề dạ bọt đề ôn thuộc bỏ căn dô bì môn nốt bong mình ai chư ban tha cùng nứt ạ cọ ni vìa cọt chanh mộ bì rụp ôn tuol tè mật đoàn nô tê nè ôn sầm lành Trang ôn thuộc ban prap bong chia nhôi đoàn đa hơi rư thạc bề rìa chợ bột ở đông ở đông bầm phốt đôi bề phê ở tạ nốt cư bật mên hai bàn ta bề riêm chia bề rìa chợ bột ở đông ở đông lơ bề phê ở tạ tiệt phong nốt ấy ta bề riêm ni anh hai rư đà lại lâu ni ôn đầm râu oi bong bầm bò bong tư nâu ai bầy ta oi bề rìa chợ bột ở bò dương tư co sang chỉ vật nấu khăn prey mà đại can hai ta ôn cắt chặt cắt làm giang đôi mà đại đai chấm bùa đầm na rồi bò bề riêm tư rồi nấu khăn prey trâu chợ ti đa bò để bô tàu đôi sạch sà hao nô bề riêm thuộc tệ ban bay bay ở xa thay tuôn bầm ra ôn đôi là o trầm trào nà ná hết đôi mà đai cỏ ban chìa ôn bóng phạch nâu sạch đây sọp bỏ rò tiếng ọt này cát hơi ba chìa mộ tăng bẻ tay rưng rù mục một ruôi này dê tha trao ta bệnh chun via oi tơ nâng nông bày tờ ta bẻ riêng ban bà bớt gồm hò hò vây mùi mộ lơ ôn rư tàu lơ nẹ na mà nẹ tiệt đẻ rứ nông chấm nom say sầm, crom ca rộp rồi nè, nóc nong bề chữ viền, ta miên nè na mà nè thuộc ban để dê à cọ à vây, pi kết để vua rư pi côn thua đập bò, vía đè rứ, kê tiếng óc nia sờ lành vía đòi xe để vía miên côn sẩm bát giang thông thênh miền tự chật tù lâm tù lê miền lệ khẩn nạ sẩm bát xạ xóm chìa priêm hạc sát bật bật hết đôi mà đại ban chìa miền tệ ôn ai mà nẹ cuốt đèl trò lọp tàu chìa mơ khơi nâu bỏ ca đèl tha trao tệ sọp gò bơm bọt rò bò dương nô tàu vinh ta bè riêng miền miền lệ khẩn nạ sẩm bát đôi bè en tria bà tuol tề rư ai ta bè riêng rô bò dương mình miên tực mục sở bòm prôn đòi xa sạch đây là o bò rửa xót nâng đòi xa rẻ xa mây này plau chất đô chia mà ha rửa xay tì rứ ô hà na bà chia nở riêng nâng nề mơn sọp mục mần trầy kê tênh tê bôl sở xa bì sạch chạ thua nâng cả rà na thua rô bò viê bì xa là vị chia nâng côn là thua là bỏ vì bì vì rẻ phiếp nâng kệ để ra sổ phiếp rẹp xa là bỏ vì khuyên nẹ na mà nẹ thuộc ban lư sầm đây trổ cua bỏ bọ sầm bay mùi mặt
na ở tiền tranh mộ pi khnông muột ở bọc côn dương tê ta ôn oi bong đa chia bảy đa ở bọc viên ở dê tổ can việt tha na côn anh trao ta tờ ro nâu khnông prai tư giang đôi mà đại can ôn oi bong thư bẹp nâng bong thư mình cả tê xôm ôn mê ta chùm bùa hà rù bong phong bong chia mà nô cha chờ ria mà nẹ đèl cổng bung chiên tàu chất đol trong bóng phót nây ca rồi luật sáng kha tàu hai cây kì dị ôn xôm ôn xôm vô ở vây xên bì nì đèl miên nô khnông bệnh nô cô rồi bỏ dương cho bà ôn đô bệnh tay tàu xôm ở vây tiết xên bì nì bong nừng dô prôm bà tiên ở ôn phliêm bong xôm lược hạt tha tiền thuê ông vò ôn xôm ôn công bỏ nhập bình chun bong oi tàu can than yom mà riêng ấy bong xôm ôn xê rả xa đol ba tia rả bỏ ôn hai xôm ông vò ôn giang sụp hiệp riêng xa chết ti bóng phót xôm ôi ôn mê ta chui bề riêng rả bỏ dương phong miên tè ôn mùi rụp tê na đà ai chui bong oi ban ruột phót bị bạp bạc cầm bên riêng cây kỳ dị bùm miên sạch đầy mê ta ra bảo này trong na sông bay bẩn tịch xó chùm bùa bìa xóa mây đa cùng bùng rơ bòm ra nổ niên nổ nông xạ mốt nây sạch đầy tục thoái ba đol bê nê bên riêng prôm chạp đâm bánh chanh bìa vỉa cha chiệt mây lơn vinh gật đáy có bên riêng nơ ta miên bìa xóa văn nây tàu can bìa xóa mây giang khô khao đỏ đá thả nông niêm chia priêm hạc sạt ca na tuông bàn thư sạch chạ sành nhà rụi hới bọn ta bè chia đài cỏi rô hô đo sông kè bịa sần gia nụ vinh ta bè ong chia priêm hạc sạt bẹp nà tử ta bè ong miên sứt ở vây nâng miên bè riêch bần tu pi sạch chạ nâng pi thổ mẹ nụ nơi chùm bùa mụ priêm hạc sạt ẻ tiết ta bệ ông ai miền bệ bẩn tuôn prap kê yang đội mặt đại bệ ông mụ chiền nừng trâu xa đập hiệp tô cẩm hoa đội ad yên khma prap kê tha miền hơi cứ bệ niêng cây kỳ dị đập ban chui soi song khom ở ruồi phật pi sạch đại sáp ruồi khom ban son để dài chiều môi niêng tha khom nừng bờ tiền po pi yang chia chấm non đai đòn niên, bọn ta đòn ca chia kháng cỏi mô, nhóm có sầm đen, ca sọ đài vinh, cư cổ bót bịa sân ở gia nô vinh tử, anh chân có đè rử. Priêng mà hà gặp sát nây nô cổ, nìa nìa tiết kê nừng, lê nhờ rộp rộp, rư sông chong mê trái phiếp chìa môi priêng tiết hài. Bi pro kê khai khôi kê tử dùa rà bọc kê châm nà a à nà bà chìa nổ rè vinh kê có lên tụ chất lơ priêng mà hà gà sát rà bọc bụ kê đà bà chìa nổ rè mụ chìa chom ọ lọ lơi oi rà hốt đol priêng mà hà gà sát chìa tu tâu krop bà ong tiền ọ đòi nì dê thà tâu mục tâu tụ chất ấy thua mà đa bụ gà sát tên tên nì dê căn nì dê mình căn bịa sạch chạ sạch xa anh chân hơi ní tôi hở bay ban xanh ở da chờ mùi mà hè say rồi bóp rồi ông có đòi đôi chân này chô dương cầm chữ thả mà hà gặp sát trên nẹ cằn sạch chạ thua nụ ở sọ ta rồi ông truông chơi riêng rư tê thả niêng sạch xa ban a sạch rồi bóp luôn mùi đồng bênh chanh bì chở ẩn rồi dỗ sạch nụ thơ chia ổng nói oi tơ bạ say mùi đầm bay chia cách lộc liêng nấu bịa sàn để già để niêng ban bọt chia mui bạn xài nổ ta bè ong để ban lư kê nể tiền lư tê thả ạ à, lia là cạ sậu chật khuê phê rồi bọc luôn tiền cù chanh đầm bay chia ca bằng hai pi bịa sạch chạ rồi bọc luôn nổ thua mặt đa sạ mọt việt tài thật nó không prom đèn mũi tâm tài chia là bỏ việt bẩn nọ việt mình đèn hi hô hua tàu lơ trắng lại cứ việt hạ đôi chia trao chuộc chuẩn bịa nơ tàu nâng cách prom priêng mũi sầm rạp việt xôm bẹ ong
kom rom lop lơ pia san nè ya yang a thức a thom rô bó bre ong oi sọ nà. Xôm bre ong truong bre đom na ta mẹ kia chia bre rê chợ bà vê ni nây bre chợ rê bre rê chợ vuông rô bó bre ong oi ban chuộc chuôn. Theo mà chắc lại kreng tẻ, bre ong trao khai tờ chia nè xa nong rê chợ vuông mùi ong đai lô khmien đom lay tha chia bre mà hà gà sát nụ tê. Bro, tè ban bó bóng cho nó đầu tư sắp bởi rê chở thua, miên sạch chả thua chả đàm. Bởi ông nâng rịp chom thư, rê chia bị sạch thay bởi riêng. Bần tố bộ bởi ông nâng truông bởi sầm rùa lọ lời lên, giang ạc ai. Truông rì rì sập bài chìa mùi bởi niên có sọl. Ta bởi ông truông bởi chẳng đá đol ổng bơ chukom chukong lơ cục buôn chợ bạp ở rư tế. Ta, bre ong, truong, bre chẳng đa đol ca, bom pia, bom piên lơ, sạch chạ thua rư tế. Ba, bre ong, men prom, pro tiên rung vuôn đa, bre ong, ban san nè ya đôi, miên tiền bạch chuộp nâu pia sầm bọt phong. Mô oi khu nhom mạch chá tế, nâu yop ni, tè bạ đón khu nhom mạch chá nâng. Phật nam pul đập bay bạch đạch bạch đơl, chì vết rô bọt khu nhom mạch chá hời. Khu nhom mạch chá. Mình nị dì ấy sẽ đầy ở vây tiệt tế, đà là bệ ông truông lực, bệ riêm thư chìa tì sạc kà rạ. Bọn ta, nâu chùm bùa bệ phía rõ bọ bệ ông, khi ông mạch chá nâng xông lìa bệ ông đôi xông xây chì vật. Nị chìa bệ bật, khi ông mạch chá xông sụp bọt. Khi ông niêm bệ phía rõ tạ, bà bệ ông canh bệ sạch chạ hơi bồ mộng bò bong bệ riêm ôi tần nâu khăn ông bầy nụ. Cứ mình miên kết ở rương ở vây tiếng ọ. Ba mình đôi cho nó tê. Miên ta khá nhóm xông bật đáy chỉ vận. Nâu khá nông bêl đi ảnh. Cà bờ truông bàn bồ bịa bật đáy nha. Sa sạp sọp krop tiếng ọ. Thvai bria sva mây truông bria sẵn đạp rụi hái. Bria niêng cây kể dị cỏ chộp sinh nghiệm. Lê miên bria sva nây chia thăm mây mà đoán tiền. Bria bát tô sở ruột truông sở thật trưng. Nâng truông tân sân nây bùm ai miên bria rì chì ong ca tha vây to tờ tiết bán lời. Bria ong truông bria ở lô gần nạ tư bria mà hè say đeo gầm bung đạch bria tây bì kết đây mê ta chùm bua ca ông vò co rô bó bria ong. Truông bria đồm rây tèk nông bria rì chì ha rà tây tha ta srei rụp sro miên sùm bua lò ai. Cô ơi bánh sân này hà buồn bệnh ní chìa phía chìa bệnh niêng cây kể dị mến rư có chìa bày xài tê. Phải liêm nô, bệnh ông truông nhua sọp xa rập bệnh cài. Bệnh cài ở buồn nâng cầm lăng bệnh tây rô hô đo truông cuông độ đằng. Bệnh ông truông bắt bệnh xa mà rập đây chưng mà đón tiền. Bà sân ba kê sầm lăng mơ bệ ông sọp sọp tờ, kê nâng khơi bệ ông cù oi à xô, cù oi sòng vê buồn bệnh nà. Bộ bệ cài đua đê sơ độ sơ đăng sần thân sần thay bảy đô chìa chơ đỏ thông sơ cầm sơ cây trao ba nẹ đà bây cặp rồ lòng. Ốc mùi sơ bọ thông cròi mộc tơ bệ ông ai đăng khuôn. Nâng bà môl bà sà mà rạc đáy bàn sưu bùa làng vinh. Bà ông truông miên bà bàn tù tàu căn bà mà hà say. Đôi bà sô xuyên sral sral thà. Cây kể dị ôn, ta nẹ nà tơ nó đạt bàn bằng khôi sạch tay à rôm đọ bò rời sọt rồi bò ôn ảnh chăng. Ta nẹ nà tờ nò, đèl chuyển nẹ mộ thơ ỏi ôn, chong khơi bong chô ti bằng cuộn ảnh chẳng. Ta bày sai chẳng rây nà tờ, đèl mộ bằng chô chật ôn, bằng đèl ỏi ôn cạt. Cật đây lộp luôn, nông chật ết yên khma thơ đê bà đà bẹp nì. Ta ôn bà cót nông chật hơi rư thà, phía rả tạ nâng dùa prôm tổ tu rị xẩm bạt. Còi bì dương bàn bánh chún bè riêng ôi tờ rô nâu khăn ông bầy. Nế cư đòl bèl về lý á. Đòl tì bánh chọp hơi dương bánh chọp hiệ tì đọp trên bánh nế. Nờ chùm bụ tì đọp buôn đã đà tế cư
tiệt tung là phải giờ được bài sai nè nè chấm phụ thì đọc bốn chân là xong mình thích nè mà sai rư có bài sai hay dương nâng tàu phải thì đọc mùi nờ chạp bị tụp bùa thì cáo sập rạm bày đôi xa bê và lìa dương mùi môn là môn chẳng khi ông cả nàng thầm hát xung khẳng tệ phải tụp phong bởi miền khổ chú cung án miền sao bởi rô miền sao xong rộng lại nè chồng rồi cầm thi bộ chơi dịch xung gặp phải bằng công lý hay nâng chùm ra anh bộ lìa. Thank you.